Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 29 ntak mai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Russia ne Ukraine kedei sugut ze herei tewgut ze bambe zinai kepeikeu zie 28 kam mai ge tingnamipui 94 chang di de lei. Chige Russia ne Ukraine namdi ramme herei tewgut ze bambe lam ge pethâu dibe ramme ranglia gai ra de lei. Ukrainian gu namdi Bucha ge dumpuak kedei kangge Russia sipaime ne kambai gebe lupat kam ne ra hangge tingkum 5 riâ teilei gu lei ze dumpuak kedei kangge kambai gebe lupatbe pechiamchime ne sa lei. Lithuanians kedei ne Ukrainian kedei hangge hereimeru pe zi ne advanced military drone, sipaime gu limbe geri poine drone lui gai ra hangge Lithuanians kedei ne peram pezat metai ge rangkâng ha ze fundraise tew ze tingnamipui kechum lungge kechâk rangkâng 3 million euros hapat de lei ze kecheu lei. Marasam paume ne sa ze aipau advanced military drone limbe geri poine hereimeru tew ze Ukrainian kedei hangge Lithuanians kedei ne lui gai ra pemi pelingsingbe ze 5 million euros lei ze kecheu lei. Turkish sorkari gu official ne Reuters news agency taige sa ze Sweden kedei nai Finland kedei North Atlantic Treaty Organization, NATO members mina hangkat chang nei ze bambe penui ran kai ze aime kedei kena Sweden nai Finland NATO members chang him chang ra teleu ze hedeudam la lei ze sa lei. NATO, North Atlantic Treaty Organization ze kedeirei deidi kecham kechambe deidi himreu North America nai Europe kedei gene wang heru lu ze pebau kat tew ze sipai lingpat ze aime kedei kat tu miramme kedei ne herei tewgut ze sugut ti a aime NATO kangge bambe deidi du hereitewbe hangchak kai ze NATO gu sipai ramme ne herei nggi ra samria tew gaibe pebau kat de lei. United States kedei gu rezie teipeu President Joe Biden ne Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin du kesiabe tâtewbe hangdam gai ze Russiame ne Ukraine kedei sugut ze herei tewgut ze bambe Ukrainian peram pezatme gu heziak zai peram pezatme se culture nai peluî kanchatbe identity tew ngga ra tew lei ze sa lei. Tingkum 10 heleume ne poine pe zi ne Sima kecheube pui Jamui District, Bihar gene lungkeu gabe pui pepi kat ne tesimsim ze lesiki kilometers 1 riâ tingnamipui nsangne mâchi nei ze lesiki tatbe social media ge viral tat kai lube chang chuna â pepi pham hangge anui heziemmena ne kateleube artificial limb ngau de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze tingkum 10 heleumpui Sima ze tettibe tingkum 2 ge accident lokat ne suapatbe higene pepi pam kat â ga di lei kane Sima ze lesiki tat nei ze mâchi nei sang ze tingnamipui nsangne peram kelo gene pepi kat ne tesimsim ze kilometers 1 riâ tat ze bam de lei ze kecheu lei. Sima rasam social media ge viral tat kesang gai lube changge Jamui District official Kusarit ki ge rezie tei ze mâtatewme ne Sima hangge pepi ne lesiki tat ta di ze pepi gu kechum gu gari tricycle ne tat ra hang Sima hangge pei gai de lei ze marasam pau gai lei. Pa medaipeu Shirui Lily pa ngi tingkum 2022 4th edition Shirui Lily Festival 2022 tingnamipui medai hang ngi gaibe zinai kepeikeu zie 28 kam mai ge Shirui Lily pa ngi i ne ze loi gai de lei. Henai kum Shirui Lily pa ngi tingkum 2022 ge anui Naga hezatme da anui paupai rehei ting gene tewgai diak kaibe Traditional Grand Prix Competition heching ne kateleube gari pepi gu kechum gu gari teri kanzu helitbe bam gai de lei ze sa lei. Aize anui paupai gu rakha teilung chu rai ra zai anui paupai gu bachiam ibe tewnring gai rai ra hang ziegene aipau heching ne kateleube pepi gu kechum gu gari teri kanzu helitbe pungpat kai rai de lei ze kecheu lei. Marasam pau gaime ne sa ze aipau heching ne kateleube pepi gu kechum gu gari teri kahanzu litbe ge kezau gaime mina hang 14 ne teri kahanzu lit kai de lei ze sa lei. University Grant Commission, UGC ne danai kepeikeu zie 27 rimai ge leisiname leine taige peichi gai rai ze Common University Entrance Test Undergraduate leisiki peset hube ge keu ra hangge leisiname du mâchibe kapedeube exam form fill up tewbe pehî tewsi gai rai ze kepeikeu zie 31 hangge tewsi gai rai de lei ze UGC gu Chairman M Jagadesh Kumar ne sa lei. Directorate General of Civil Aviation, DGCA, India kedei gu limbegri leine karehei ze katimchakme bau ne limbegri Indigo kelimbung du pepum chu dibe peu du ranchi ge limbegri chu ra peigut makbe ziegene kechai rangkâng lakh 5 pepum chu dibe peu hangge zu gai ra sam hepat kai de lei. Directorate General of Civil Aviation, DGCA, India kedei gu limbegri leine karehei ze katimchakme bau ne sa ze a gume pezu mak ra hangge penui ne tingtie rau gaibe hingdie pie kedau wang rai ze helei ra kanangbe leine tew helei kam gai gu lei ze DGCA ne sa lei. Union Union Minister of Civil Aviation Jyotiraditya Scindia ne tetibe tenik kak du sanchi chiak kai ze Indigo limbe geri kelimbung ne pepum chu dibe rahangpeu du heziemmena mak run ze airport ge teleu gaibe ze mâ du lun lak lei ze rangchi chiak kai de lei. Manipur Police ne danai kepeikeu hezie 24 rimai ge Mark Thangmang Haokip Kukimpeu ne pe gu Facebook post ge hezat kat ne hezat katme du miteu mirei tedau wibe samramme social media ge raw gai ze post tew gai lube chang New Delhi gene tuitau lube chang danai kepeikeu hezie 27 rimai ge Mark Thangmang Haokip du Imphal ge pungwang gai de lei. International Human Rights Association gu President Mark Haokip Thangmang du Imphal West Police Station ge teiwang gai ze kebangki ge tingnamipui lang 15 hangge bam keleu ra tuki ne samhepat kai ze ncheukeu hezie 10 changbe kebangki ge bam ra hang rang gai de lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Mark Haokip Thangmang Kukimpeu ne tetibe tingkum 2021 kerukeu ge pa ne social media post ge freedom fighter Rani Gaidinliu ze kapeling makbe freedom fighter lei ze raw gai ze anui Zeliangrong hezatme lung tewpang gai de lei. Aipau ziegene Churachandpur Police ne Mark Haokip Thangmang Kukimpeu du hezat kat ne hezat kat tu miteu mirei tewdau bibe samramme social media post ramme ge raw gai ze bam ziegene First Information Report, FIR, India kedei gu hingde leisikuak Section 153/4 Indian Penal Code kanggene case ka gai de lei. Zeme Children Ministry mbia gene anui Zeme Assam, Manipur nai Nagaland ge bam leine hangge misuibe sam peichi gai ze la lei. Zeme Children Ministry ne henai kum tingkum 2022 ge du online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe bam rai gu lei ze haimena dage rangba gai de lei. Pie mak ze online gene ka'nchibe Bible kiahelitbe bam rabe ze categories kena hangge bam gu lei. Categories kat ne henapoine tingkum 5 gene chu ze tingkum 12 riâ changbe aipau categories ne pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit rabe sam ze Galatiame peruak 6 pedum 1 gene chu ze pedum 10 changbe kiahelit gu lei. Zai categories kena ne hename tingkum 13 gene chu ze tingkum 18 changbe hangge ka'nchibe Bible kiahelit rabe sam ze Keraibe Thessalonikiame peruak 4 gu pedum 1 gene chu ze pedum 18 changbe kiahelitbe bam gu lei. Zai chugumme aipau competition online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit kaineme leine â nang zi, nang peu zi, nang ram zi, zai nang lungbe state zi, zai ne nang gu contact number langwang gai ra de lei. Zai ka'nchibe Bible pie mak ze kiahelit kabe gu video Zeme Children Ministry dage langwang gai rabe ze kepaîkeu zie 1 gene chu ze kepaîkeu zie 3 lungge langwang kam gai ra de lei. Zai kepaîkeu zie 14 anui Naga Independent Day mai dezai online gene Zeme let ge pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe gu result media ramme dage rangba gai rai gu lei ze Zeme Children Ministry ne sa lei. Online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelitbe gu hetu tewchilangbe hetu first prize rangkâng 2000, zai pakenabe tewchibe hetu rangkâng 1500, zai pakechumbe tewchibe hetu rangkâng 1000 pei gu lei. Zai ne duilume dui gu hetu hi ze penui puipeu gu account ge lang gai gu lei ze Zeme Children Ministry ne sa lei. Zai chugumme aipau online ge Zeme let gene pie mak ze ka'nchibe Bible kiahelit rabe tedeu ge pelam chîmi gai neime aipau contact numbers pe peireige bambe ge helam gai dau bui de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.